Hallelujah. Angibingelele bazalwane emini yasekuseni egameni lika Jesu. Angixolisa bazalwane ukufika sengihe kudela benjene kudelay lokuthi. But siyabonga sesikhona endlini yenkosi. Inkosi yamsembusisi. Ngimntwana uNkulunkulu ke nami kwaba kuhle ngalelinye ilanga ngizwana ngihlangana naKristu empilweni yami. Angiyikhohlwa lelo langa. Lento umehluko kwathi ngangihamba ngiconze kufeni indlela yami yasiyashintshe yajika seyiya ekuphileni inkosi yamsembusisi ngaleso sizathu nje ngiyena dodaba ukuthi landlulela ngoba lashunyalelwa kimi livangeli ngumncane ngaliva ngathi lamhla Nkosi ngiyakhetha kuhamba nawe so lo nje ngime kuleto tethembiso bengadenda inkosi yamsembusisi ekseni ke bazalwane ngiyawuthanda nje sihlephule angathi isikhathi angiboni ukuthi ngcono ngoba kusase early kakhulu kusengabo 8 cha ngiyahamba nje kuzoboshaya bo 12 hallelujah bazalwane ngicela emabhayibhelini ethu sifunze incwadi ya 2 Samuel chapter 13 asifunzele nje umzalwane from verse 1 to 8 noma uchubeke nje 2 Samuel chapter 13 verse 1 Absalom, son of David, had a first sister whose name was Tamar, and Amnon, her half-brother son of David, loved her. And Amnon was so troubled that he fell sick for his half-sister Tamar, for she was a virgin. And Amnon thought it impossible for him to do anything to her. But Amnon had a friend whose name was Jonadab, son of Shimei, David's brother. And Jonadab was a very crafty man. He said to Amnon, "Why are you the king's son, so lean and weak looking from day to day? Will you not tell me?" And Amnon said to him, "I love Tamar, my half-brother, Absalom's sister." Jonadab said to him, "Go to bed and pretend you are sick. And when your father David comes to see you, say to him, 'Let my sister Tamar come and give me food, and prepare it in my sight, that I may see it and eat it from her hand.'" So Amnon lay down and pretended to be sick. And when the king came to see him, Amnon said to the king, "I pray you, let my sister Tamar come and make me a couple of cakes in my sight, that I may eat from her hand." Then David sent home and told Tamar, "Go now to your brother Amnon's house and prepare food for him." Hallelujah. Siyayathi bazalwane lenzaba noma ungagcina nje lapho siyabonga uNkulunkulu wethu engcwele ufundwa kwelifu lakho Nkosi. Bless us Lord as we partake in the name of Jesus we pray. Amen. Bazalwane siyayathi indzaba yaTamari lapho khona alala khona nemnakabo half brother yakhe. So now sayifunza nje uaqhubeka azafike egcineni siyathi ukuthi kwendekani emva kwe Amnon adigulise ngoba abethole seluleko kumngani wakhe. Hallelujah. Intshumayelo yami ke basically ile ngcinyana nje yekuthini bobani lotayelene nabo. Who are your friends? Who are giving you advice? Laba advisor. Hallelujah. Lokusho ukuthi nje sitawubuka nje around that a part yekuthi bobani lotayelene nabo. Who are your associates noma your friends? Bantu lothi na uhledi uhambe uye kubo uyocela ini deluleko. Hallelujah. Siyathi bazalwane kulendzaba lesesifunze kuyo la sofunzile sisiwami la ngemuva
Davide bekane madodana lamanye madodana a Davide kwakunguSolomon lomunye kunguAbsalom labo ngilabanye bebagqamile lesivame kufunza ngabo nje eBhayibhelini bo Solomon nabo Absalom labagqamile. But this particular one lo Amnon abengasi prominent njengalabo Absalom nabo Solomon. Sesifunzile ke ngaAmnon ukuthi wenda kanjani. Kuthiwa Amnon had feelings for his sister Tamar. Niyabona bazalwane. Wathi nalama feelings ekufisa kulala naye ngokweqasi ngoba phela Tamar bekayivirgin. Angathi kepha angenda kanjani ukuze afinyelele ekutheni alale nalo dzadzewabo. So what he did, he went forward wahamba uyocela lusido iadvice from a friend. Hallelujah. Kuthiwa he seek advice from a friend yakhe ligama lakhe kwakunguJonadab. Hallelujah. Lithi that verse langemuva nafunza dzadewethu lo Jonadab, he was a crafty man. Lelinye lithi he was shrewd. Lelinye lithi he was cunning. Lokusho ukuthi umuntu lonjani lonebuqili abenebuqili. The question is, who are you seeking advice from? Uma ngabe usenkingeni uya kuphi? Ngubani? Who is giving you your advice? Na ngabe usenkingeni. Look nang Amnon. Ufise dzadzewabo. Kepha ngendlela lokuthi lo muntu la ema associate akhe uassociate nemuntu lonjani lonebuqili uya kuye uyocela iadvice. Obvious ngoba unebuqili utamnika iadvice lenjani yebuqili kuze ende njani aphumelele afeze lenjongo yakhe lembi. Nginembuzo ke bazalwane, sihleki nje sibantwana baNkulunkulu ukuhlala enotibuke ukuthi bobani laba surround wena. Who are around you? Ema associate akho bantu labanjani? Probably uhleli nje la uassociate nebantu labanebuqili, bantu lababi. Manje labantu lababi ke ngibo labenda ukuthi lempilo yakho igcine yende njani ibe yimbi nayo noma bese wenda into letinjani letimbi. A certain percentage yokuphila kwethu bazalwane yakhiwa nguletinto lesitithola la kubangani bethu. Niyabona lothi na uhledi nje uhambe uye kubo ucele awungisithe mhlobo wami, hawu dadi wethu mntakama sine lephi la sikhuluma kanjalo lekithi eSouth. Labo ke ngibo laba feeder labakha le part lengcenye yempilo yakho. Inkosi emsinibusise. So ke kumgcoka ukuthi unangabe uhledi utibude ukuthi bobani lalaba sonzelene nami, bobani lalaba sedude kwami. Bakhona abantu empilweni lothi na uhledi nabo uthi noma bowunesimo lesihle similo lesihle bese ugcina njani so yaguquka so ugcina sonjani so mubi. Baze bathi labanye abantu hawu uma ngabe ufuna kwathi umuntu angathi ngisikuthiwani buka ukuthi bobani bangani bakhe. Niyabona ngekubona labangani bakhe ukuthi banje utawube so uyati ukuthi yena unjani. Inkosi emsinibusise. Lokusho ukuthi uma ngabe uhleli empilweni yakho cikekela ucaphele ukuthi bantu lo associate nabo babantu labanjani. As I've just said, kukhona abantu labathi nabefike empilweni yakho impilo yakho bese yenda njani iyonakala. Lize lithi liverse ujwayelana lithi ujwayelana nabangani nababo bonakalisa ukuziphatha okuhle. Niyabona bazalwane, by me associating with labantu labanjani lababi sekwenda kuna ini utiphatha kwakho lokho akukasho ukuthi le verse alisho nethi udla nabo noma kuhamba nabo kujwayelana nje nabo sekubonakalisa lokwenda njani ukutiphatha kwakho lokuhle lokuwathaphelana nabo nje. Angithi ngisho lababi uhlale wena ukwathaphelana nabo
Sobonakalisa lokuthi phatha kwakho lokuhle ngoba wena uwathaphelana nabantu abanjani nababi and lababonako bathi ngeke aze adayelane nalomuntu lo ebe yena angayendi lento leyentiwa ngulapha inkosi emsinibusisi buka na Amnon ungena elibishini yebo bona ukuplanile but yini kuze ifezeke lenjongo yakhe lembi ujwayelene nebantu lababi labanani labanebucili nembala bayamnika emacebo ebucili kuze ende njani aphumelele ekufezeni injongo takhe inkosi emsinibusisi inkinga ke bazalwane leyibe khona kithi sibazalwane kuthi ekuphileni kukhona abantu labahle labakahle angisho bese kuba khona abantu labakabi niyabona iproblem lesiba nayo uthola ukuthi those who are supposed to be closer to us babe njani babe khashane nathi bese wena uthi bazakanya nalaba lobe ngafanele ukuthi ngabe banjani ba closer kuwe ngiyakhumbula nje ngidawubhekisa khona one of my kids abevame esikolweni asafunza kube negrushana labanayo makubitwa noma kutobhanishwa abantu esikolweni noma kanjani utawufika ukuthi wena na angithi utawubuka abangani bakhe naye utawufa afakwe ekhatha bidiwe nase ku investigate okubani akakakwendi yena but just because ujwayelene nalabangani lababi nakuthiwa nje lababhema ibenzini la sikolweni angithi bathi lo yamngani wakhe naye batambida ngoba benta njani uhamba nabo so lokusho ukuthi lokujwayelana nje nabo uyabonakalisa lokuthi phatha kwakho lokuhle and bese kuyamangalisa ukuthi wena uhamba njani nebantu lababi ube wena ukahle umuhle angani ndathi umuhle inkosi emsinibusisi eke bazalwane ngithi inkinga libhadi lesingaba nawo ukuthi utholakale unebantu labakabi bese kuthi labo ngabe unabo labakahle ukhweshelane nabo esikhathini lesiningi ke bazalwane uNkulunkulu nafuna ukukhuluma noma afuna kusebenza usebenzisa abantu so you must be very careful uthi labantu babo bani laba uNkulunkulu latabasebenzisa ufeza inhloso yakhe injongo yakhe o labanye batawukwenda ukuthi leli cebo laNkulunkulu leplan uNkulunkulu lanayo lingaphumeleli just because wena uyemene nebantu labanjani lababi labantu bathiya lempumelelo yakho hallelujah so most of us bazalwane have suffered because we brought wrong people in our lives sase sitithola sesisende njani sisafara ekuphileni because we brought bantu lababi and kulesinye isikhathi labantu lababi betenedinkinga tabo lamadimoni akusiwo akho allo mngani wami lo hayi wena manje allo mngani wami but just because sengumdonsele edudane nami utawuthi lamadimoni akhe bese enda njani angena nakimi noma nakushaywa yena nami ngitobe sengena njani ngiyashayeka just because ngisonzete bantu lababi empilweni yami inkosi emsinibusisi ngithi ke uNkulunkulu nafuna kusebenza uoperator ngebantu and in most of the times uNkulunkulu aka operate ngedingelozi but ithi noma imessage yakhe ikhona alethe umuntu dudane nawo kuze utophumelela le purpose yakhe inkosi emsinibusisi eBhayibhelini bazalwane siyambona Jesu siyambona uNkulunkulu ufuna kuletha Jesu emhlabeni uNkulunkulu beka ngakwenda ukuthi avele nje Jesu ambeka athi nawe sokhona Jesu but wasuka uNkulunkulu waya kubani uMary wafuna sibeletho saMary kuze athwale lo mntwana la tawuba emhlabeni alethe kuphila emhlabeni inkosi emsinibusisi so ke Jesu uma fika afike ingelozi ifika kuMary imtshela ukuthi utawukhulelwa
atale umntwana amcambe igama athi nguJesu. Maria uyamangala ukuthi lokho kungenteka kanjani ngoba azange ahlangane nendoda. Niyabona? Uyayachaza ke ingilozi ukuthi la kukhulele kutabanga kwamoya, you know the story. Kepha ke khona lokungimangalisako. Ithi ingelozi naseyihamba bese imhlanganisa ithi akahambe ayebani uElizabeth. Inkosi emsinibusisi. Imhlanganisa nemuntu nyana. What ingilozi lekulethako kukwakamoya ngithi. Kepha kuze lento yakamoya iactivateke kufuna ukuthi Mary ahlangane nabani naElizabeth. Inkosi emsinibusisi. Iyamtshela ingilozi ithi so naye ukhulele sonetinyanga letisithupha, you know the story. So ke nabahlangana uthola umntwana wenta njani? Wagcuma esiswini wadlala. Lokusho ukuthi lento yakamoya uactivateka kwayo uta-activateka ukuthi ahlangane nemuntu. Niyabona? Lokusho ukuthi lo sedude na Mary ngubani? uElizabeth. Qaphela ke ukuthi labantu lo associate nabo nglabanjani. Bekuyoba njani kube mhlambe bekangavani naElizabeth. You can imagine. But uNkulunkulu uthuma lengelozi uthi noma lento lengilethako ingakamoya, but ukwenteka kwalesi prophetho kuze siphumelele kufuneka ahambe aye kubani kuElizabeth bese siya activateka lesi prophetho semntwana latamdala. Inkosi emsinibusisi kuze liphumelele le plan. All right, kusho ukuthi Elizabeth ngumngani lonjani lo kahle and lo understandayo indoda ka moya. Excuse me. Lo understandayo indoda ka moya ngumngani lonjani lo kahle. Bese kuba khona ke lolu hlobo lwebantu. Hallelujah. Lolu kabi. Lolu ngafanele ukuthi lube njani? Lube sedude nawe. Lube khona lehlobo lebantu lolufika nje libe luhome nje. Likuchithele isikhathi. Likubambelele ekutheni uthole indoda yakho. Ekutheni uye empumelelweni. Angisibona abaphumelele. Sebahamba nawe ke bashuqa nawe ungene ekhaya. Awuboni ukuthi uyabambeleleka. Hallelujah. Le mpumelelo yakho ivideo nalo uhome. Lonalo lwebantu labangaye ephumeleleni. Abayi labaya khona, la uya khona. Uhlekilene nabo. Ngaze ngakhumbula indoda lebe ihleti ngasechibini for 38 years. Hallelujah. Niyayikhumbula. Ithi le ndoda ihleti laphana uyafika Jesu kuyo. Ithi uyayibuta uthi uyafuna yini kuphila. Impendulo yayo ithi anginabani. Niyangeva? Kuyamangalisa lithi live lenkosi na ufunza kahle. Kwakugcwele. Niyayibona? Kwakugcwele kulenza ukuthi kuphela kunetishosha kunalaba timbumbuthe kunayo yonke. Bonke labantu bebalapho. They were not called for le ndoda behlele echibini. Inkosi emsinibusisi. Even though they are there, ithi anginamuntu. Bakhona bagcwele lelichibi bayachichiba kepha ithi anginamuntu. Lokho ukuthi they are not the right people. Laba mele ethi babe naye kuze bende njani bamfake echibini. Inkosi emsinibusisi. Lithi noma lichibi lidanyatanyiswa bese ethi longene eqala bese uyaphila. Yena kude kululunge lelihome lelikhona kude lo thatha initiative amthatha amfake echibini. That is why indoda ithi noma kugcwele kangaka kuchichima kangaka kunetihlobo debantu ithi anginamuntu. Bakhona bagcwele kepha ithi anginamuntu. Kuyenteka mzalwane empilweni yakho. Babe khona bagcwala indlu njengoba sigcwele nje. Kepha bonke labantu abakhona bakathunyelelwa wena. Abaketeli ukusita wena. And they are there to occupy space nje bavimbele bantu lengabe ngibo labasedude nawe kuze bakuside. Inkosi emsinibusisi. So lo mntana uNkulunkulu le ndvodza yebantu le ibambelele bantu lebangeke bende njani? Bayiside ngalutho. As much as they are there, they are not there.
Inkosi emsindusisi. Ngithi ke bazalwane, hlolisisa ukuthi unabani. Hlola ukuthi who is in your life. Hlola ukuthi who are your friends. Who do you associate with? Bantu mbamba labaneliplani lelifana nelakho yini? Bantu labathunyelelwe kuwe yini laba ukuthi bakuside noma bantu labatokonisa baphanjise liphupho lakho. Hallelujah. Ngiphinze ngibekise ngalomunye eBhayibhelini Abraham. Niyamathi ukuthi Abraham uNkulunkulu bekamthanda kanjani. Kepha naso ufunza Abraham wagcina ukukhuluma naNkulunkulu lapha chapter 12. And from there uNkulunkulu wenta njani? Wathula. Zanga phinza khulume na uNkulunkulu Abraham. And probably Abraham bekacabanga ukuthi uNkulunkulu akanayo imessage lafuna kuyisho. Imessage beyikhona, but it was the person next to him. Hallelujah. Imessage ikhona la bekangayikhuluma uNkulunkulu ayikhulume naAbraham, but bekangeke ayikhulume anananga umuntu lahamba naye. Cause uthi then uNkulunkulu Abraham, phuma ezweni lakini, phuma etihlotsheni takho. Ngiyabona? Phuma ezweni lakini, phuma ezihlotsheni zakho. But what Abraham did, uthatha umzala wakhe Lot uhamba naye. Kepha uNkulunkulu uthi akahlukane nezihlobo takhe, aphume nje abe yedwa. uNkulunkulu wenta njani? Wathula. Wangaphinzi wakhuluma naye. Sizathu yini? nguLot lahamba naye. Hallelujah. So as soon as Abraham ehlukana naLot, waqala uNkulunkulu wakhuluma futhi. Wabuya wakhuluma. Ngithini bazalwane? Checka ukuthi bobani labaseceleni kwakho. Bobani bangani bakho. Labantu lonabo kungeke kwaba yini bantu labavimbe ukukhuluma kwaNkulunkulu kuwe. Kungeke kwaba bantu yini labaphanjisa liphupho lakho. Ba occupy space lengabe si occupy umuntu lolusito empilweni yakho. O bakuvimbele ukuthi ungamuva uNkulunkulu nakhuluma nawe. Inkosi emsindusisi. Hlola ukuthi unabani. Khona abantu bazalwane labathina sebafikile empilweni yakho. Ulahlekelwe into letiningi. Hallelujah. Ulahlekelwe, literally kulahlekelwe, even material wise. Even imali yakho uyibona imali yakho yenda njani? Iyashabalala. Ubabathi hawu, lo bengithi nginemali. Ubabathi uyasebenza, ungaboni nje sithi lo muntu ngithishele. Wendani ngale mali? Baze bathi labanye hayi ngabona uthenga buthi. Niyabona? Yini? Bangani? Ngilaba labasedude kwakho, labantu lo associate nabo. Awuthengi buthi awendini. But labantu lo associate nabo, ngilabantu labathi nabefikile empilweni yakho, into takho bese kuyabhetha. Hallelujah. Angikhulumi ke ngalabe nice time vele nje ke bazalwane. Le nice time iyakwenda lokuthi vele into takho tingaye empilo. Lokuthanza into basi siseyintweni. Niyabona? Lokuthanza into niyabona bazalwane. Kungaba yiFriday nje nine nemaphathini. Nidla kamnanzi niyabona. Angeke uphumelele. Yini ngilele home. Ngilele home labantu lona. Ngithi ke bazalwane, caphelani uthi ninabani empilweni. Hallelujah. Amen. Sengcina nje ngifuna kwenta sibonelo salomunye naye lo waba khona empilweni wathi nefika empilweni yabantu balahlekele. Hallelujah. Amen. Akusho iBhayibheli, kusho mina lengitakusho. Nang Jona uyefika emkhunjini ukugibela umkhumbi loya eThalashishi. Uthi tena uNkulunkulu. Uthi te akayeninive. Ngithi akusho ke iBhayibheli okusho mina. It was as if umkhumbi wawupakile lapha niyathi niye tintweni leBodebeni lapha kubo bani kuthiwa yini lapha kwali umkhumbi khona.
niyabona noma kuse bus rank you name it and ngiyamagine I can imagine it was as if kwasekushoda nje umuntu umunye uthi agibele ukuthi umkhumbi wente njani uhambe hallelujah you can imagine nawe na uhlele ekhunjini nje so lo bayibita bathi uyani bani sewuhlele mhlambe ufike ngabo 9 sekosha bo 10 kushoda nje umuntu umunye niyabona athi nagibele nithi how waselekelela shema kungathi lo muntu wente njani uyimpendulo ungathi so impendulo yena ngathi utakubhadalela kaningeke but uyimpendulo ngekuthi at least ikhumbi seyitawone njani seyitawuhamba ngoba bese kushoda lo muntu munye naku Jona it was as if kwakunjalo sekushoda nje yena Jona athagibele emkhunjini and ngathi nagibela but how sase sahamba babona kuphumelela kwabo kanti kucala kwehluphela inkosi emsibusisi along the way sagibele Jona sasuka siphepha sasuka sivunguvungu yini na uJona kepha lo Jona nagibela lamkhunjini kwakungathi yini impendulo yabo bajabula kuthi sesiyahamba awusitafika ngesikhathi ngishido ngathi akusho iBhayibheli hey sesitafika ngesikhathi bathengile phela abantu emkhunjini ingena ngisho imoto angithi ema-fridge imoto ema-wardrobe you name it Jona ungena nabhaku wakhe nje kuphela hallelujah angithi Jona uthunyiwe kwathiwa akayele ubalekela kuyale uthatha na umkhumbi lobhekele unguye nje Jona niyabona uyangena nje unguye nje akaphathi lutho mhlamba bephethe ibhaki wakhe kube kule khasta lamhla ngangithi abephethe nje iselfoni yakhe hallelujah laba imkhumbi bagrosile angisho guess what balahlekelwa ngikokonke ngabani ngaJona as soon as sivunguvungu sicala kwapita ukuthi bahlise tindo tabo bajike emandini ema-fridge abo ema-wardrobe abo imoto tabo Johnny wena uphetheni kude ngingimi nje ngiphethe ebhaka wami kuphela hallelujah ngithi ke bacaphele labantu labanjalo labatathi nabafike empilweni yakho ulahlekelwe ngikokonke babe bona bangalahlekelwa betele nje kutokwela njani tukulahlekisela ngetinto takho letikhona ngaloku ngekho hallelujah hlola ukuthi unabani empilweni yakho hallelujah labanye abaketeli abeti ngetinjongo letihle labanye noma bakhona betane mafufunyane abo lamafufunyane abo ngiwo lalata kushaya wena ulimale ulinyakiswe timpita lo muntu lebe ngabe betingaqonzani nawo inkosi emsinibusisi ngithi ke bazalwane caphela uthi who is in your life utawufika lo munye aku-advise vele phuma sisikulomshado phuma ayikho into loyihlalela asho yena ende njani ahledi kakhe akayindzawo akusho ukuthi kakadikho tinkinga tikhona kepha ende njani uhledi nato kepha kuwo uthi njani phuma uyabona bazalwane so ke caphelani ukuthi iadvice uyithola bani caphela ukuthi ngibani lo associate nawo kulesinye isikhathi kutawubita ukuthi ulingisele Abraham uthi hey Lord bheka le nami ngende njani ngibhekele kuze wende njani uphumelele inkosi emsinibusisi bazalwane nguloko nje lokusenhlitweni yami lamuhla ukuthi bacaphele bantu labasempilweni yakho bacaphele bantu labakunike advice buka Amnon ulala nasisi wakhe nje ngani uthole seluleko kumuntu lomubi umuntu lonani lonebucili just because uassociate nemuntu lenebucili ugcina wente into lelichilo lelihlazo kaIsrael ukuthi ungalala nasisi wakhe it's an incest angisho uyakwenda ngani ngenxa yebangani
buka ukuthi bobani bangani bakho, bobani lo associate nawo. Babefaka ukuthi busithandazele. Sathandaza nje dihlole emzalwane ukuthi bobani labasempilweni yakho. Awudulahlekelwa yini lokukhona ngalokungekho ngenxa yebantu lo associate nawo. Who is in your life? Hallelujah. Silifuze lelo bandla elaqala labusi silifuze Babelon ngole egameni lenkosi yethu uJesu Kristu siyakubonga namhla emini uNkulunkulu thona amandla wonke. Kuliqiniso Nkosi kuyabonakalisa ukuthi ungibabe wethu uyasithanda uyasinakekela. Namhla babe sokhulumile live lakho phakathi kwethu babe useqwayisa. Siyabonga uNkulunkulu thonqwele kusipha live lesikhathi egameni lika Jesu Kristu. Babe unamandla wonke. Siyabonga Nkosi sokhulumile ngemfana wakho. Baba uthonqwele siyabonga Nkosi ukuthi uyasexwayisa ufuna namunye Nkosi alahlekelwe impilo lenhle alahlekelwe ukungena embusweni wakho ngenxa yokuthi Nkosi udukusiwe. Siyabonga mnini mandla wonke ukuthi usixwayise usidonse ngendlebe. Siyathi thandazela uNkulunkulu othonqwele sisaphila sakhona egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha kuthi babe othonqwele noma ngase sidinga siphi seluleko baba othonqwele sigijimele Nkosi lapho khona sitawuthola iadvice lekahle khona baba wethu lonqwele. Siyabonga mnini mandla wonke. Qhubeka Nkosi usuyale, qhubeka Nkosi usikhuthade egameni lika Jesu Kristu. Qhubeka Nkosi ukhulise nemfana wakho Nkosi okhuluma ngena namhla emini umengedetele baba othonqwele umuphe iwisdom Nkosi qhubeke baba othona amandla wonke live lapha alikhulume njengoba linjalo. Siyathi thandazela baba othonqwele ngamunye nangamunye baba othonqwele selehlele babe emihlabathi lehlukene baba othonqwele sithandazile Nkosi sathandazela ukuthi lehlele kuleyo nalowo mhlabathi lovunzile liqhubeke Nkosi lithelete ithelo busisa abantwana bakho Nkosi wendele kuhle begama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilako. Amen.